Comme t'es belle. Ce soir tu passes sur mon ding dong bell. Hey, fi, to pou gout mo bar sereal? Tchou, get sa bwat dile la, to. Fer goute. To lamour ek mo lamour, fer de liv pomdamour. To lazam ek mo lazam, fer de liv zinzam. Hey fi, mo pou kit sa panfle legliz la ar twa, me mo pa panse to pou bizin sa, akoz biento momem ki pou to Bondie. Get sa tempo la, mo pe mazinn mo brinzel kwi ladan. Hey, ki to pe fer? Non, me ki to ti pou fer si mo ti la? Hey, fi, to koumadir enn lasirenn, momem ki pou to rekin. Psst, fi, kit to sink ar mwa, pou tanto mo sis twa. To'nn deza servi enn kartcher, to anvi mo fer twa vinn enn kartcher? Hey, pa sa kaz nou travay lor proze la. To serye la? Vremem to travay lor proze la? Met sa dan kwin. Mo ena Netflix. Hey, nou al manze kikpar. Kan fini, mwa mo donn twa deser. Mwa, mari respekte fam, mo respekte li trwa fwa par zour. Ki to le to laniverser, enn pake kado ou enn keba an kado? Hey fi, to anvi fer photoshoot? Kan vale lo benitie la, mo pou fer twa vwayaze mwa, girl. Koumsa mo pou kapav bez twa kouma enn sonepis. Hey, ki pli lwin to'nn ale ar kikenn? Mwa, Grand Baie. Quand je me mets à genoux, bah, c'est pas pour prier. Wi, pa kas latet. Mo pou efas foto la, mwa.